tahiming lugar, may mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Adi na liwat kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Yana naman ha aton pan Wednesday nga edition. Uy, katutnga na liwat kita, no? Iton semana, waray la sabuta, dara hiton aton paniguro, no? Iton ngani nga permanente puno kita hiton trabaho. Talaga ba? So, asya nga diri naton nahisasabtan, ano, ngan patapos na iton ikatulo nga adlaw hiton work. Ibig sabihin, ginbubuteng na kita ngadi hiton weekend, ta kay waray pa gud pasok iton Biyernes nga adlaw hiton kadam-an nga mga opisina hiton gobyerno. Pero iton Radyo Pilipinas, permanente regular iton program. Tikang hiton Lunes ngada hiton ka-Domingo nga adlaw, 7 days a week. So, yana ha aton Wednesday nga edition, ini hi Ate Daisy Laloso Belizar. Once more, nanging-invite, nangingimbitar ha iyo nga mag-join hiton aton program. Labi na kon tapos na kamo hadton iyo work. Join us para naman magin marisyo kita. Magin marisyo iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Diri baya kita hiton igsisiriok, no? Di ba may-ada panahon nga sarayaw? Masiok na kuno. Dara hiton kadamo hiton nakikisayaw ha aton unlimited, no? So, ano man, kumusta ngay-an aton aton sa kaadlaw? Sana nagin mabinungahon. Didi naman ha aton, ano, aton mga adto hiton gawas hiton aton naman probinsya, nagpapabilin nga mapaso aton aton kanan usa ka adlaw. Baga la hiya gihapon hiton kanan summer, no? Bisan kon tapos na, no? Probably may-ada na hini epekto, ano, dida naman hiton El Niño phenomenon. Baa, kailangan ngay-an talaga kita magtipid hiton tubig. May-ada na nareklamo, ano daw la kan Engineer Sok Aberia, kasi may-ada mga residente nga concessionaire hiton Borongan Water District didi hiton Sawa nga area, nasiring nga waray na naagos nga tubig dida hiton ira mga gripo. No? So, nagyayano hira hiton mga jetmatic pumps, ini nga dibomba, no? Dara ini hiton limitado nga uran, syempre, kon limitado iton uran, damo iton pinanhuhubsan, ano nga mga sources iton tubig, aram iton naton. So, yana mas kailangan ta hin uran, ano. Hala, speaking of uran, talaga kailangan manmis-ig. Ay, kam hingalimot. Ay, magkakachuchog yaton iyo dida mga tanom. Sige, sige. Again, magandang afternoon. Adi na kita 17 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. And aton i-greet aton aton early birds online. Pero permanente naman aton aton mga nakatutok ha radyo. Thank you for always joining ha aton program and thank you for the hearts nga temprano nga nagkalupad yana nga oras. Yun. Saj Ause, shout out kan Miting. Happy Pilitan, kumusta ang life natin diyan? And where are you? Kay ano nga nasiring ka nga kumusta iton kinabuhi natin dida? Ibig sabihin, waray ka dida hiton lugar. Saj, where are you? Thank you for joining. Baga first time mo ata liwat ha aton program. Tama ba? O nag-change ka la hiton imo ngaran and then profile picture? So, welcome ha aton program. Wednesday edition, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Ngan aton giuunahi nga sinulod ha dance floor, hi Jerly Ladiao Guerra, upay nga kulop te, greetings la to my Tatay Jimmy, Nanay Marites, ngan sugad man kan Jason. And paki-greet la hiton akon umankon nga nagbo-birthday yana nga adlaw. Sige, sige, diretso ta na la aton aton birthday greetings and birthday song para hiton aton mga nagse-celebrate hiton ira birthday yana nga adlaw. So, kaditon umankon ni Jerly. Luis, happy birthday. Imbitara na la kami. Sige, bisan waray imbitasyon, basta malipayon kamo. Okay na ha amon didi ha Radyo Pilipinas Borongan, ha Ballroom ng Bayan and more. So, para hiton mga nagbo-birthday, adi aton amon afford nga regalo ha iyo. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipay. And mabukad gihapon ako didi, bangin may-ada ko friends nga nagbo-birthday yana. Iyawat makumbida niyan. Cyrus Montances, happy birthday. Pati kan Odla, Odnalor. Odnalor. Ana, magandang afternoon and happy birthday. Pati kan Ate Erlinda, happy birthday. Ay, kan Sir Ian Mosquisa. Yaadi ata ini hiya hiton Action Center hiton Caritas Borongan. Happy birthday. O, so may-ada ta ngay-an mga kasangkayan nga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana. Pati an namamati yana nga nagbo-birthday, ha. Enjoy hiton iyo special day. maglipay, syempre. No? And wishing you a good life talaga, no? A good and long life. Nga hin mabinungahon da man talaga nga kinabuhi, ano? So, yun, para ton mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Okay, adi pa. Hello, ate, shout out kan Mitling. Happy birthday. Aro, ibus la di kumuan. Diri mahisakob. Sige. Hi Mitling, hain daw hi Mitling, Saj. Yana iton na birthday. Diri ba harani? Didi, nga pwede mag-gate crash. Nasing naman hi Jerly, "Ate, wara ada, ate, handa, asya ko ngani nga wara kami paulia, hehe." Sige la, iton importante, nagbo-birthday. Kasi nakarawat la gihapon niya. Oo. Aton best gift in life. Di ba, ni Luis, iton na gift iton kinabuhi, wara na iton masama pa, ano, kay iton iba masunod na la iton hiya. So, enjoy la gihapon iton birthday. Magin mapinasalamaton la gihap. Bisan kon waray handa. Maybe next time, maybe next year, amo in may-ada na handa. Ano, malay natin, maniniguro la anay yana, ano, para sunod nga tuig, may-ada na paghaharampangan. Alright. Adi, may-ada pa nakasulod ha dance floor. Magigin marisyo ada iton aton sarayaw. Andag Marlon, upay nga kulop, City of Borongan, watching from Paco, Manila. Ano man, kumusta iton iyo panahon didto? Oh, basta yana, didi ha aton, baga la gihapon hin summer. Adton kamapaso, I don't know, parehas ngani hiton mamapaso pa yana. Nga need naton kumarigo makatulo hiton usa ka adlaw. Kay talaga pagbabalhason ka, no? Ayan. Pero okay la it, adton importante. Nakaka-manage kita, no? Tapos, iyon, paghandaan naton, ano, iton ngani nga El Niño phenomenon nga hinay-hinay na kuno naton nga gin-aabat. Oo, kay it might be magigin mas mapaso pa, no? Tapos parang kuan daman pa daman ini. Sobra nga klase hiton katmara. Pero nasiring ano nga di kuno hiya hiton mga katapusan hiton tuig aabaton and then ngada pa hiton next year, early next year. Pero kay kon dida hiton kana November, ano, last quarter of the year, iton ba nga mataghom na may iton aton panahon. Siguro kon magigin parehas la gihapon hiton summer, kinahanglan naton ilubon na. Sana diri na magsobra hin kamapaso, ano? O, aadi gihapon, Jennifer Gulmatico. Hello, pagbati kay Mama, happy birthday. O, talaga, Jen. Happy birthday ni imo mama. Sige. Pa-greet na la gihapon kami. Pa-shout out na la hin happy birthday. Crystal Afable Hortilana. Pa-shout out, Ate tak Nanay, happy Pilitan. Hi Nanay Lourdes, dida Barangay Pipilitan, syudad hiton Borongan, namamati daman niya na. Thank you, Nanay Lourdes, permanente ada ini naton listener. Sana permi daman hiya mag-greet ni Crystal, ano? Nalilipay baya iton hira, no? Kon nabati iton ira ngaran nga gin-greet ha kahanginan. Clarita Portiza, thank you, Crystal, for joining, ha. And yun, Clarita Portiza, ma'am, paki-greet hi Mads Ida Kalatay. Didto naman ha Barangay Dao, Oras. Hi, mga igkasi-Orasnon. Kumusta? No? Labi na ngada kaniya Mads Idak ni Clarita Portiza. Aada Barangay Dao, Oras. Jerly Giera, nagpapakabuhi pala it papa ni Lois, si Jason Giera. Oo, kailangan nagpapakabuhi, ano, basta may-ada na mga nasarig ha aton, may-ada na nadepende ha aton. No? So, para naman dida ton waray pa mga asawa, no? Para ton mga single. Ay, la ani pag-inapura, okay la mag-apura kon may-ada ka na ipapakaon hiton pamilya. Kon waray, ipinid la anay iton nga plano. No, biling la anay hin work, build yourself. Para pag-abot hiton panahon nga ma-settle down ka na, yun, andam ka na. May-ada mo igbubuhi hiton pamilya, kay makuri iton nasiring nga bahala na. Talaga igkukuri, ano, igkukuri. O, aadi pa, pahabol, pa-shout out hiton bata ni Cristel, ano, Hortilana, hi iya bata Puka, dida ha Barangay Pipilitan, syudad hiton Borongan, yana daman iton birthday. Yan. And again, mama ni Jennifer, yana iton birthday. Happy birthday po. Dindin Rodeles, Ner If, ate, greetings la akon patod nga nagbo-birthday daman. Sige, hi Rowena Baal, dida Barangay Carolina, Can-avid. Sige daw, pasadahan ta ngahaw hin a little part hiton birthday song. Sige, bata Puka ni Cristel, happy birthday dida Barangay Pipilitan. And Rowena Baal, dida Barangay Carolina, Can-avid, happy birthday. Asya ba yung Barangay Carolina, Can-avid, iton ngani nga na-detour tipakadto naman ha Maslog? Dida ba it nasulod ha iyo, Barangay Carolina, Can-avid? Dindin? Yuko Rapis, upay nga kulop, pa-shout out, aadi la kami ha Biñan, Laguna, and God bless. All right. So, yun. An aton mga nagbo-birthday, and sugad man aton mga ka-ballroom yana nga oras. Congratulations! Hin-o kuno iton aton i-congratulate, ate? Usa la nga examinee adton pinasar han kanan May 2026 Veterinarian Special Professional Licensure Examination. Hala, hin-o daw la nakada? Hin-o la adton passer dida? Hi Erivi Eloisa Joy Mendoza. Imagine, Special Licensure Examination for Veterinarians. Usa la an pinasar. Oh. Ano damat an kakulop nga adlaw nga waray pinasar? Mga special exam ngani, gutiay la iton mga nagti-take, ano? So, May 29, gindumara iton nasabi nga exam, Veterinarian Special Professional Licensure Examination, gindumara dida iton May 29, ngan yana nga adlaw igingawas adton resulta hadton PRC, ngan usa la talaga adton pinasar. Hi Doc Eloisa Joy Mendoza Erevi. Congratulations! Grabe, ano? Hin kaswerte. O bangin talaga nag-aram talaga hiya, no? Hala, masipyat la daman kita, no? Sipyat la daman kita hiton DOST PAGASA. Ay, may-ada pa mga aftershocks, ano, didto dapit hadton may Sarangani area, no? Oh, nay DOST Eastern Samar man ini, we are looking for DOST PAGASA. Basta man kita makagtagam, tiuran ba niyan? Ha masunod nga mga oras, ano adton siring haton DOST PAGASA? Hala, waray man. One day. Okay. Waray pa black and white, ah. Pero adi, at least waray low pressure area nga namomonitor nga posible maporma nga bagyo. So, aadi lugod aton usa nga giimportantehi nga balita, no? Igindeklarar na hiton DOST PAGASA iton pagtikang hiton El Niño phenomenon ha Tropical Pacific. Ada kita hini nga lugar ngan pwede pa kuno ini nga tawagan nga Super El Niño. So, sobra ini hin na drought, ano? Hala, iton weather system expected nga makakaapekto hiton aton nasod dida hiton Biyernes nga adlaw kasi ma-weekend. And then celebration, di ba, Independence Day. So, aabaten kuno iton habagat ngan sugad man easterlies. So, magigin madampog iton aton kalangitan by Friday. Possible iton panalagsa nga mga pag-uran, pagdalugdog dinhi ha Eastern Visayas, upod iton Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, dara hiton easterlies. So, affected kita, no, hiton easterlies dida hiton sunod nga buwas. Kay ano nga may-ada weather outlook para hiton Independence Day? Kasi may-ada mga selebrasyon, syempre, igsasaurog kasi iton nga okasyon. So, ano ba, uuranon? Nasiring man la didi nga partly cloudy to cloudy skies. Possible iton panalagsa nga mga pag-uran dinhi Eastern Visayas, dara hiton easterlies. So, at least, aram naton. May-ada chance, pero isolated nga mga pag-uran. And Ate Merna Amboy Manggupit, thank you for joining again. Diri talaga in hiya naawan. Usa naman ini nga honor kon ha baga pag-eskwela, no? Okay, Yoko Rapis saying maraming salamat. Jocelyn Del Monte, happy ballroom, ate. Ngada naman ha Barangay Baras, Borongan. Sige. Kaniya Nanay Lourdes, kaniya Papa John, ngan Kuya Nathan. Sige, thank you for joining hiton aton naman program. Hala, kitaan ta naman, ano iton latest pa nga mga balita yana nga mga oras? Oo, aadi aton mga nagbibiling hin work. May-ada bag-o nga na-create nga teaching ngan non-teaching position para hiton fiscal year 2026. Karuyag sidngon yana nga tuig, adton waray pa dida makaka-job. Aadi hin mga bakante. School principal, 87. Oh. Elementary education yan, ha? Administrative officer, 116. Hala, apply na kamo. Project development officer, 28. So, ngatanan nga ginkikinahanglan nga mga position naabot hin 231. So, ano ini? Ha Arteche National High School, for example, kailangan nira hin project development officer. Pati iton Balangkayan National High School. Kulaw na la kamo hiton kanan Eastern Samar Division post, ano? Wala, kadadamo hin mga kinahanglan. School principal, 87, administrative officer 2, 116, project development officer, 28, ngan 231 iton kabug-osan nga bag-o nga na-create nga teaching and non-teaching position para yana nga tuig 2026, dinhi la ha DepEd Eastern Samar Division. Pangulawi na la niyo dida. For example, iton Maydolong National High, Lapgap Annex, kailangan nira hin school principal. Sige, basta. Bangin amo na ini adton iyo chance nga magkamay-ada hin trabaho, no? Oh, maka-job. Imagine 287, pero maaram kamo iton mga applicants na daman hini, maabot na daman inin sobra mil, ano? Bueno, mga kasangkayan, hala, kadi unta pa an aton mga ka-ballroom pa, may-ada pa ba sinulod ha aton dance floor? Iya na nga oras. An iba diri la nagpapaabat kaya, but anyway, thank you for joining, ha. So, may-ada na kita 37 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngan adi na pahabol hi Jocelyn Del Monte saying advance happy birthday ngada kan Jessica Bahasan Del Monte. On June 12, eksakto nga Independence Day. Hala, kaupay kay ano, kay waray pasok, di ba? So, advance happy birthday, Jessica Bahasan Del Monte. And Sunny Bahi saying, "Maupay nga kulop, Ate Daisy, listening from Angeles City, Pampanga." Oh, sige, kumusta kamo didto? Waray ka pa ada uuli nga diha aton, ano? I hope okay ka la dida. Thank you for joining, Sunny. And yes, mga kasangkayan, ano, labi na para ngay-an hiton aton mga igkasi kag anak o mga kag-anak hiton mga estudyante ha Department of Education. May-ada kasi igahatag nga oryentasyon mahitungod hiton mga bag-o nga program, iton ginpakusog nga senior high school program, and then adton three-term school calendar. Kaulangan nga mag-atender iton mga kag-anak para matagan hin oryentasyon, para diri magkamay-ada hin mga mareklamo, no? O para diri damo iton mga mapakiana, no? Kasi igahahatag o iglalaygay hin tul-id ini nga mga bag-o, mga kabag-ohan ha departamento hiton edukasyon. So, an aton dida mga kag-anak, kon magpatawag iton DepEd, atender kamo. And then, an yana daman nga semana, mga pre-test, asya adto. And by next week, amo adton regular na talaga nga klase. Pero diri pwede nga diri sudlan adton mga kabataan yana. Kasi yun, mga pre-test iton hiya. Ngan iba pa nga mga activity. Upod na daman adton na mga orientation dada, no? So, may-ada na la kita 11 minutos ugsa mag alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. And thank you, Saj. Hiton damo nga mga hearts nga nagkakalupad didi. And nasiring naman ni Jocelyn, "Thank you, ate, han pagbasa." Siyempre, you're welcome. The pleasure is ours. Saj, happy Ballroom ng Bayan, te. Greetings la akon umankon hi Niknik. Belated happy birthday. Nag-birthday hiya kakulop nga adlaw. June 9. So, belated happy birthday to Niknik. Tikang kan Uncle Saj. Uncle ba ito o ante? And adi man adton latest, ano, iton ngani nga duha nga bahin hadton na mga naawat nga kinabuhi nga mga atleta, ano, nga mga scholar hadton na Ateneo, ano, didto man ini ngay-an ha Barangay Lipit, Dipaculao, Aurora nahitabo. Duha nga mga estudyante, basketball players han Ateneo, amo adton nagkalulumos. So, yana adton mga ginbubuhat daman hiton aton gobyerno, otoridad, nagdudumara hira hin ocular inspection dida hadton beach resort, ano, ngan dida hadton an mga imbestigador, dida hini nakakuha hira hin mga asoy, affidavit, tikang hadton mga lifeguard, tikang hadton Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office personnel, nga amo adton mga nagin first responder dida han insidente. May-ada ba talaga mga lifeguard dida? Kag makahuhukon hiton ano nga hitabo daman. Nga dinhi daman ha aton, di ba, may-ada daman mga hitabo, mga krimen naman. Thank you, thank you for the hearts. Adi kita naghinangpos hiton aton program, Ballroom ng Bayan and more. Nangangatawa man ak hin nga music. Every time nga nabati, ano, nga na-play naton. Ate Merns, ngay Kuya Eddie, permanente daman nga nakatutok hiton aton program. Ay, oo, hi Governor Ralph Vincent Evardone, ano, produkto da man ata ini hiya hiton Ateneo. Subay niya igin-share. Write up hin usa nga Christian D. Alright, may humahabol. Nga sinulod ha dance floor, Ate Daisy, maupay nga kulop. Mapahabol la. Happy Fiesta ha Llorente Borja family. Aw, yana na adto an fiesta? Diri pa ada ika-13? Or ika-12? Anay daw, san-o ba talaga? Sumati kami dida, Rosalyn, ano yun? Labiogo. Niya kasi ito nag-greet hin happy fiesta, mga taga Llorente, labi na iton Borja family. Ay, oo. Iton mga apelyido nga Borja. Talaga mga Llorentehanon, ah. So, happy fiesta. Iton pinakahirani kasi didi Hindang. Ay, happy fiesta gihapon kanda Gov. Di ba siya naman ini, ano, katalab-an sulat, ah? Thank you, Ate Daisy. Sige, basta happy fiesta, enjoy, enjoy hiton patron. Dida ha Llorente, basta iton akon aram diri pa ata yana. Wednesday pa la kasi, ano, pero sige, das na adto ni ira mga activities. Yan, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan akon nagin ka-partner, Engineer RV De Dios. Ini Daisy Laloso Belizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras sa mga kasangkayan, may-ada na la kita. 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan siyahan han aton mga balita yana. DICT nagdara hin libre nga internet ha Sarangani matapos adton linog. Matapos adton 7.8 magnitude nga linog ha Sarangani, diretso nga nag-deploy an Department of Information and Communications Technology Region 8 hin Starlink kits, charging station, ngan libre nga internet ha mga kritikal nga lugar ha ilarom han Government Emergency Communication System kon GECS, ngan Free Public Internet Access Program kon PFIAP. Ini in subay haton direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga siguraduon nga dire-diretso aton komunikasyon ngan madagmit nga koordinasyon ha panahon hiton kalamidad. Lakip haton mga lokasyon nga may-ada libre hini, aton Glan, aton Alabel, Maasim, General Santos City, Koronadal, OCD Region 12, ngan sugad man adton isla han Balot, ha pakipagsumpayan han Office of Civil Defense ngan mga local government unit, panuyo han programa nga mahipabilin nga konektado adton mga residente para hin madagmit nga impormasyon, pakikipagsumpayan ha pamilya, ngan mas madagmit nga pagbaton ha panginginahanglan haton mga apektado nga komunidad. Ngan samtang ha lain naman nga balita, para na iton tiarabot nga barangay an Sangguniang Kabataan elections. Task Force Kamurayaw gintukod han Police Regional Office 8 para hiton seguridad hiton tiarabot nga barangay an Sangguniang Kabataan elections. Pormal nga iginlunsar ngan igin-deploy han Police Regional Office 8 an Regional Task Force kon RTF Kamurayaw ha Pro 8 Grandstand yana nga adlaw, kasumpay haton ginpahugot nga seguridad para na hiton tiarabot nga 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan elections. Adton send-off ceremony in ginpangunahan ni Regional Director Police Brigadier General Jason L. Capoy, diin gintagan hin duon adton panuyoan han Philippine National Police nga masiguro adton murayaw ngan masasarigan nga piniliay ha bug-os nga Sinirangan Visayas. Inabot hin 302 nga kapulisan adton iginpadara ngadto ha mga priority areas. Ini in kinokomponer hin 25 nga personnel tikang ha Regional Headquarters, 95 tikang haton ikatulo ngan ikaupat nga distrito ha Leyte, ngan 100 naman tikang ha una nga distrito han Samar, ngan 82 tikang naman ha mga support unit. Panuyo han pagpadara han mga awtoridad nga maparig-on aton police visibility ngan mahipatuman aton masugot nga balaod hini nga mga dapit nga posible magkamay-ada o umutbo in kasamok dara hiton eleksyon. Trabaho hiton RTF Kamurayaw an pagdumara hin focused anti-criminality operations, pagpaundang hadton mga krimen, sugad han panmusil ngan pagpugang hadton mga magaraot nga elemento nga pwede magin tarhog ha katalwasan hiton publiko ngan integridad hit eleksyon. Nagpagawas liwat hin mabug-at nga statement hi RD Capoy kontra hadton mga magpapasarang hin kasamok. Iginsiguro pa hadton Pro 8 nga magpapabilin hira nga marig-on ha pagmintinar han kahimyangan dida antes, ha adlaw ngan pagkatapos hiton piniliay, pinaagi hin padayon nga law enforcement operations ngan pakikipagsumpayan ha komunidad. Samtang ha lain naman nga balita, mga parag-uma ha Quinapondan, dalikyat nga nag-aram ha Aldi Farm ha Leyte, bahin han kinabag-o nga pamaagi ha pag-uma. Ginparig-on pa hadton mga agrarian reform beneficiary ha bungto han Quinapondan adton ira kinaadman ha negosyo ngan kinabag-o nga pamaagi ha pag-uma, kahuman hadton ira malangpuson nga Farm Business School benchmarking activity ha Aldi Farm ha Sitio Sugod, Barangay District 4, Babatngon, Leyte, han naglabay nga mga adlaw. Adton mga miyembro han ISMARBA, Integrated Farmers Association, tikang ha Barangay Santa Rita, bungto han Quinapondan, o bungto han Giporlos, amo in nagsabi nga adton personal nga pag-aram, ira nasaksihan adton mga best practices hadton mag-asawa nga tag-iya hadton nasabi nga farm nga hira Nicomedes ngan Mialin Alde. Ginklaro han Agrarian Reform Program Officer 1 ngan FBS Facilitator nga hi Vadias May Afable nga an panguna nga panuyo hadton nasabi nga aktibidad in mahibaroan adton mga pwede nga masunod ngan mga dapat nga mga paagi hadton pag-uma ha Eastern Samar ngan mas epektibo nga teknolohiya ngan pamaagi ha pagpadalagan han farm enterprise. Pinaagi hini, mas mapapahaluag pa hadton mga agrarian reform beneficiary adton diskarte ha mga pakabuhi, no? Pinaagi hadton ira ginabuhat nga benchmarking for parehas na hadton oras, hadton kompetente nga nilingkod nga nakigbahin hadton mga miyembro ha aktual nga farm demonstration. Sugad pananglitan, personal nira nga gin-adman adton husto nga pag-ataman ha mga pananom, pagpaupay han tuna kon soil improvement, ngan adton madig-on nga resource management. Gawas han teoriya ngan agrikultura, nagpahamtang gihapon hin mga leksyon ha pagninegosyo o marketing. Lakip dinhi adton aktual nga pagpalit hadton mga presko nga produkto han Aldi farm, agod makita nira kon paunano adton husto nga pag-package ngan pagbaligya ngadto ha mga mamaralit. Damo an hinbaroan an nabitbit han SMARBA members sa ira pag-uli ha kinapundan, armado hin bag-o nga mga estratehiya, eksperyensya, ngan mas marig-on nga determinasyon. Andam na hira nga ipatuman ha ira kalugaringon nga mga umhanan an ira hinbaroan agod padayon nga umasenso an ira organisasyon ngan magin ehemplo hadton mga pagbabag-o ha sektor han agrikultura ha probinsya. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Santos City at posible pang